Mihkel, 1-4 kaotus Portland Arenal Nõmme Kaljult. Avapoole järel oli seis 0-0, aga vahealt tulles, kas teie tegite midagi kehvemini või Kalju paremini? Miks see mäng siis üpris totaalselt muutus? Praegu kohe peale mängu ei oskagi öelda. Jäime mingites olukordades lihtsalt hiljaks ja need, ma arvan, maksid kätte meile. Kalju tegi vahel vahetuse, Amir Nathood oli väljakule, et ta tuleb oli teada juba enne poolajale minekut. Kas treenerid seoses tema tulekuga andsid teile ka mingid eraldi juhtnööre? Pigem ei andnud. Esimene poolega oli teie poolt selline võrdne mäng tegelikult Nõmme Kaljuga. Mis selline üldine mänguplaan tänaseks mänguks oli? Millega proovisite, soovisite Kaljut üle mängida? No, proovisime põhimõtteliselt meeskonnana struktuuri hoida. Ja nii-öelda enda palliga mängu peale suruda, et kas siis kontratega üllatades või siis ise palli hoides. Miks see teisel poole ei õnnestunud? Ma arvan, et jah, mingid olukorrad jälle jäime hiljaks ja said meile maksma ja siis mäng võib-olla kulge seaspidi, siis teistpidi. Kuivõrd suur mureallikas on see, et 5 mängu on nüüd peetud, aga te pole veel kordagi suhtunud enda väravalt puhtana hoida? Ma ei usu, et see on nii-öelda suur mureallikas. Esimesed 4 mängu on kõigis meile ainult 1 löödud selles mõttes ja mingitest väikestest eksimustest tulevad need ja need saab trennis ära pannud, ma usun. Hüva, aitäh, jõudu tööle! Aitäh.